Hello mayam. Ngasi aina leijariba mafam asi Punya Hyundai showroom dani aduga mayang bangda ubiribasina handakna launch tokiba Hyundai VenueNLine model duni. Mayam ubiriba gari sigi color option na kaya lay adagi variant kaya lay habna chingba do mayam da khanganjarke aduga price na kaya dagi hobi adu kaya bo lay habdo mayam da haijarke. Gari color option ahum da lay thunder blue amane shadow gray ne aduga polar white ne haiba ahum jida colors lay. Magi engine only petrol dalai 1 liter turbocharged GDI engine aduga magi maximum power produce tawna 118 aduga net maximum torque na 172 aduga magi steering je kitang heavy oily aduga magi suspension ju kara stiff oily performance ta fazana bidamakta magi ex showroom price se 12.16 lakh tagi horaga 13.30 lakh paw lay aduga any hangingba leraga su masagi Punya gi showroom je lakpiraga hangbibu yagani aduga hangnabagi contact number jo mayam da hapcharamge N-line variant da N6 amasung N8 ta lai aduga sida mayangi mangda ubiribasina N8 ni hek mamangda ubada magi hana hongbase kari lege haiba kanda magi grill je mayam thina honge hai akhigi mamangi facelift ta lakiba Hyundai Venue duki ahongbada ngasagi sigi side ta laiba piano black finish se sida chrome insert laiba pot se mamangi ngasagi Hyundai Venue ki facelift ta lakte aduga magi indicator sida halogen oina sida yawe aduga chrome sigi sab manana haitare loinama adum yawe ko adu sida LED DRL lama chele manungda cornering lamp ama yawe adagi sigi hanagi projector headlamp la ambado hojik LED oina loinama pai function sida up down loinama yawe ko aduga makhada lakpada handak se koi fog lam yaw na sida air curtain am pi sizina koi ge high speed stability da highway da thoba kanda adugi mateng oi ada makhada lakuma tamda khena baje kai lege hai kanda sigi skid plate si maha pe ko adu sida N-line variant jeda mayam khangbi ge da se red element na loina mak ayamba highlight toy ko red element sida skid plate sida som dagi left rom dagi horaga right rom dabo red ki element jam sizine side ki view mai myam uchar ke side ki view semana lai duga magi alloy se hanagi facelift lakpa alloy duga yam thi khenai ko hena sporty design oina damakta hena redesign tawraga lai N-line gi beijing yawre air profile je 215/60 R16 ni magi tire size se aduga sida oire mamang amasung maning je disc brake ngatani ko mamangi facelift ta Venue da lakko di mamang katane disc oire je maning yaude handaki sidi mamang amasung maning disc loi oi aduga mamangi disc brake caliper je ju red color da lai aduga maning da di akoi normal da ne lai se red color da lakti sigi fender lining da ju ngasai magi red element highlight toy ko sida N-line gi beijing magi warbm je pura black color da ni glossy black ta aduga magi side ki indicator je ju warbm je da club yawe wiper ani mai da washer yawe roof rail je ju red color element yawe ko request sensor am yawe only driver side co driver on the request sensor yaude adu de men manung da muchanga ga kari yawge dum yeminas aduga magi sogi design jena smile like lock unlock adagi maningi boot hangdona ba aduga sida hold button am yawe hold je kamai to ga kanda gari jida akhuna changjing da sida long press tawga gari je start to we aduga muthar pasu yai adugi feature duni sida ps the power window control loina mag yaure or control adjustable door lock unlock yaure sida yaure je akhoi leather stitch ni ko aduga red stitch na highlight tawi 4 ways driver adjustable seat ni sijina akhoi gi mamang chaka ke yare adagi mathak chaka ke yare damaina aduga magi height adjustable di manual na koina tawjaga dam
ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ leather upholstery ni red stitch na loina mak highlight tawi asidayida N-line gi graphic khara yawi magi steering type si akoi Hyundai gi i20 da lakpa N-line variant da lakpa adumaina chap mane asidayida manungi interior da ubiri si AC van se loina mak ayamba akoi gi red element na highlight tawi ko magi door gi handle ji manung gi door handle se pura rounded shape tani akoi gi thong hangdokpa convenient ogedaba hena khudong sagadaba adugumba design tani hapirise aduga mamangi dashboard ki view ji sumaina laigani dashboard se mamangi lakpa Venue facelift to the ding asai gi akoi gi dual tone color dai adubu sigi N-line variant ji dadi full black ta lai adu black si de werga su ngasai gi red elements na ayam loina mak highlight tawi ko gear knob even gear knob to su stage the N-line gi beijing ko N-line gi beijing si de hape adagi leather stitch ni aduga climate control se fully automatic ni stage the knob yaure ko stage the blower je up tongna na ba handana ba gi na mukta loina mak yaure fully automatic ni stage the makada wireless charging yaure USB port yaure 12 volts ki charging socket sidai lere ko adagi type C gi charging port sidai je yaure magi practical space hai tare sidai je da phone thamba yabagi space khara pire sidai je da center console space pire water bottle ani hapna ba jaga lere adaga armrest ki jaga magi manung chu deep oi ko yamna lui adu pochai happa da tigi mati kana gani aduga armrest se adjustable oi ko athakta adagi makha da loi chikhat pa yare aduga magi glove box se cool glove box ni akoi gi haimei hapa ga junum inghan ba yare adu magi control je knob se knob yaw jam kanai ko aidi athu kai to matam da isai je leithani nga ju yam thuna leitha ba yai hagol nga ju yam thuna lekhat pa yai aduga sidai je da ubiri ba si 8 inch ki touch screen ni sidai je da support tori se Apple CarPlay amasung Android Auto support tawi blue link ki connectivity sidai support tawi magi feature se adugi bentik yamgre aduga magi screen gi touch se akoina yam responsive oi adagi touch tawda su yamna operate tawda irai laiba adugumba ama bibi ko magi UI je sidai da magi drive mode yare ko sidai da ai hijack ke sidai da ai layu matamda eco mode sports adagi normal aduga sai aina sidai drive mode se aina change taw matamda magi color je change tawi ko sidai ai uchar ke eco mode ta color ama laire adagi sports mode sa anga mai color lai aduga normal da blue color gi sini aduga magi variant je N-line variant da manual lakte only automatic tene lai se aduga magi gear gi kaino sina 7 DCT dani ko 7 dual clutch transmission aduga magi khwaiding nungai ba mana pedal shifter yaure sidai sida sidai loi sana ba aduga pedal shifter yawagi aduga mati kanar ni aduga sidai sida magi engine start stop push button ni oiri se adai sida traction control on off sidai sida yaure aduga mamangi headlight leveler sidai sida yaure ko aduga mangonda yaure se season headlight ki control ni headlight che auto headlight oi left side tana wiper mamang amasung maningi animak yaure aduga sidai sida fully digital instrument cluster yaure ko sidai sida tire pressure monitoring system yaure aduga left hand side ta speedometer laire tachometer laire ada magi temperature jengna basu yaure ko sidai da right hand side se gi control sidai jan ayama MID magi instrument cluster je the control tong no yaure ko aduga left side ki sina audio control ne sidai da voice command yaure voice command gi sidai da microphone laire aduga sunset sida vanity mirror yaure ko yam kanai aduga driver side di yaudre sida lai sare matakta feature electric sunroof si fully ai hangtok sarke asije aduga sidai sida
auto IRBM pire adagi sidayida SOS button yaure roadside assistant yaure blue link connectivity gi yaure aduga sidayida yan hanboina magi segment da dual dash cam ne ko adi dash camera ni sidayida manungi unana ba yaure manungda sidayida pire je sidale ko मैम उबीबा सिदा कैमरा am लेरे अदुगा सिजना मागी मपान की वइना नबनी ई एक्सीडेंट थोपद बोयरो अदुना तचागा जु मीना हुरांगे अदुम वखन लोन लेरगा जु हुरांगे तोरमगा जु अदुमगी यामना कानाबा रिपोर्ट ओयगा अदुम फीचर ने सिदा हापे जे अहम सेगमेंट ने को अदुगा मागी कंपिटिटर राइवल सिंग जना अखोय की मारुति सुजुकी की ब्रेजा अदगी महिंद्रा की XUV 300 टाटा की नेक्सॉन किया की सोनेट हाइबसिंग अजी मागी कंपिटिटर समसुंग मागी राइवल ने मांगोन लेरिसे मनिंगदगी डैशबोर्ड की व्यू जो मयामदा मु आई उहनजारके मनिंगदगी डैशबोर्ड की व्यू जे सुमायना लैगनी अदु आई मनिंग सिट लाक्सरे मनिंग सिट लाकु मतमदा आईगी ममांगी ड्राइवर सीट अजे आईगी हाइट की मतुंग इन एडजस्ट तौजरबने आईगी हाइट सिना 5.7 नि अदुबु आईगी नी रूम जे अदुगी मतिक यामना लैको रेयर रेसिपिएंट यावरे रेयर रेसिपिएंट सिदा मागी स्पीड लेवलर म यावरे को अदुगा मखादा उबिरि से टाइप सी पोर्ट से अनि यावरे को सिदा उबिरि से अदु सिजे अदुगी मति कानारि लमसांग चपदु वरसु अदुगी मति कानारनि सिदा रीडिंग नेम यावरे ऑन ऑफ हैंडल बार मनिंग दसु कोई रेस्ट स्टिच ना हाईलाइट तवी को अदुगा मागी डोर हैंडल राउंड सेट पीरे सिगी पीरि जति अकोइना हांगबदा यामना खुदोंग जाई को अदुगा मनिंगी सिट लाक मतमदा मनिंग जिजु अखोइगी लेदर अपहोल्स्ट्रीज नि को रेजिदा लेरिसा अदुगा अखोइगी रेड स्टिच ना लोय हाईलाइट तवी अदुगा मनिंगी जे क्वाइदगी नुंगाइबदि टू रिक्लाइनिंग सीट ने सितरगा सुमाइना याना सिदै रिक्लाइन तौबा यारे गेप से यंगबियो माइ रिक्लाइन तौबा यारे को अदुगा सिदैसिदा अमु नम्मगा चिखतबा यारे सिनि मागी नुंगाइबा हाइबो 60-40 स्प्लिट ने को मनिंग जे यानी अखोइना मनिंग द पोचै बूट हापनिंगसु 60 नत्रगा 40 जे अखोइना हाइदरगा पोचै याना हापगा अदुगा मी अमा फंबा याबगी खुदोंग साबदो अदु लैगनी अदुगा सिदैसिदा मयाइदा आर्मरेस्ट यावरे विथ 2 कप होल्डर्स नि थादबा याद्रे प्लास्टिक यावनिना अदुगा आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट की सिदैसिदा पीरे को याम सेफ्टी फीचर नि अंगांगी अदुगा मागी सेफ्टी द लागदी 6 एयर बैग्स नि को सिदैसिदा जो साइड कर्टेन जे एयर बैग इबिरिसि उबा सिदै लेजरे अदुगा सि साइड जो fuel tank capacity 45 liters niko maning lom la ko matam da maning je rear spoiler mi yaure ada sida washer yaure ko asida rear wiper yaure defogger yaure maning gi LED tail lamp je left from the horaga right from the pura connecting LED len Hyundai Venue gi basing sida na palere maka gi split plate ada gi dual exhaust note 2 parking sensor sida mane सिदा बने मखादा कैमरा यावरे आई बुट से ओपन तौजरके पार्सल ट्रे यावरे टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट नि एयरलाइन की N8 सिदा बुट लैम्प यावरे मागी स्पेयर टायर स्पेयर टायर जे 16 इंच ओइदे 15 इंच नि 195/65 R15 अदुगा करिगदमक्ता VenueNLine से कोई नॉर्मल वेन्यू दे कंसीडर तौबा याबगे हाई तारती कनागुम्बा परफॉर्मेंस बु गाड़ी की परफॉर्मेंस हेना पामजबा अदुगा येंगबदा गाड़ी जे यामना स्पोर्टी ओइबा अदुगा अहेनबा फीचर पामकपा तारगदी सिगी VenueNLine जी यामना फयाना खनजे मयाम ngasi वीडियो जे स्वाइदम लसिनजरगे मयाम नुसिबिदना लाइक अमसुंग सब्सक्राइब तौबिरमो अदुगा अइना ngasi लेजरे मफम मसी पुनिया हुंदाई शोरूम दनी मतंगी वीडियो दमु थेंगनारसी टेक केयर गाइस